Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i Roedfa Ddigidol y bore yma. Wi yma yng Nghanolfan Calon Lân ar y mynydd bach ger Abertawe. Dyma gyrchfan pererindod Eglwysi Gofalaeth Caerfyrddin a Bancyfelin heddi. Fe gewch chi glywed mwy am yr hanes nes mlaen yn yr oedfa, ond falle fod 'na gliw yn enw'r ganolfan i'r thema'r oedfa heddi. Croeso cynnes i chi gyd, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd eu hannerch a'u dysgu fel hyn. Gwyn eu byd y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eu byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cânt hwy eu cysuro. Gwyn eu byd y rhai addfwyn, oherwydd cânt hwy etifeddu'r ddaear. Gwyn eu byd y rhai sy'n wynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cânt hwy eu digon. Gwyn eu byd y rhai trugarog, oherwydd cânt hwy dderbyn trugaredd. Gwyn eu byd y rhai pur eu calon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Gwyn eu byd y tangnefeddwyr, oherwydd cânt hwy eu galw'n blant i Dduw. Gwyn eu byd y rhai arlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid, ac yn dweud bob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir yr erlidiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torrodd gwawr ar fy enaid, atebwyd fy nghri, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. O'm holl lwybrau afradlon, dychwelwyd fy nhraed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac fe olchwyd fy meiau di-rif a ddi-waed, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Y mae gobaith fy enaid yn ddiogel yn awr, daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac fe chwalwyd pob cwmwl, mae'r ffordd fer y wawr, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Collodd angau ei fraw, y mae golau'n y glyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Y mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Mae Capel Mynydd Bach wedi'i leoli yng ngogledd Abertawe ac mae ganddo le arbennig yn hanes crefyddol a diwylliannol Cymru. Ddechreuodd yr hanes tua 1640, pan ddaeth grŵp bach ynghyd i addoli mewn ffermdy lleol. Fe dyfodd y gymuned hon dros y blynydde, ac yn 1762 adeiladwyd capel ar y safle presennol hwn, gan ddod yn gapel annibynnol cynta ardal Abertawe ac yn fam eglwys bwysig iawn i nifer fawr o achosion annibynnol Cymraeg eraill yn yr ardal. Nôl yn y flwyddyn 2011 oedd y capel dan fygythiad o gael ei ddymchwel, ond fe ddaeth grŵp lleol ati i achub y dreftadaeth, ac o ganlyniad i'w ymdrechion fe sefydlwyd Canolfan Calon Lân. Rhoddwyd i'r enw Canolfan Calon Lân arno oherwydd y cysylltiad agos â Daniel James, sef Gwyrosydd, y bardd Cymreig enwog a ysgrifennodd eiriau Calon Lân, un o emynau mwyaf annwyl a phoblogaidd Cymru. Fe ganwyd e yma yn Nhreboth, Abertawe, ar y trydydd ar hugain o Ionawr 1848. Oedd e'n un o bump o blant ac yn fab i Daniel James, saer maen, a'i wraig Mary. Ac fe briododd e ei rieni yma yng Nghapel Mynydd Bach yn 1844. Fe gollodd ei dad yn go ifanc yn anffodus ac fe aeth e i weithio yng ngwaith haearn Treforys er mwyn ennill bach o arian i helpu magu gweddill y plant. Fuodd e'n gweithio wedyn am flynyddoedd yng ngwaith alcan tinplate Glandŵr yn yr un fro. Ond yn ei amser sbâr, fe drwythoedd ei hun yn y cyfrole Yr Ysgol Farddol ac Ysgol Gymreig, dwy gyfrol a sgrifennwyd gan y bardd Dafydd Morgannwg. Ac fe ddaeth Daniel James yn enwog fel telynegydd a chyfansoddwr darnau adrodd poblogaidd yn ei dydd, er enghraifft, y darn 'Ble Aeth yr Amen? Fuodd yn cynnal dosbarthiadau gramadeg Cymraeg yn yr ardaloedd lle buodd e'n fyw. Pan oedd e ganol oed, fe gaeodd gwaith Glandŵr ac fe aeth gwyrosydd, Daniel James, i Dredegar ac i Ddowlais ac i Flaengarw i fyw hefyd ac i Aberpennar lle bydd e'n gweithio dan ddaear yn y pyllau glo cyn gweithio am gyfnod yn y cyngor lleol. Buodd e'n briod ddwywaith, yn gyntaf ag Ann Hopkin, tan i marw'n ifanc, ac yna â gwraig weddw, Gwenllïan Parry. Yn 1918 fe ddychwelodd i Dreforys at ei ferch a'i fab yng nghyfraith, ac yno bu farw ar yr unfed ar ddeg o Fawrth 1920, a'i gladdu yma ym mynwent Capel Mynydd Bach. Gadawodd Gwyrosi ddau fab a dwy ferch ar ei ôl. A heddi, mae fedd yn parhau fod yn gyrchfan pererindod i ymwelwyr sy'n dymuno anrhydeddu fywyd, i farddoniaeth a'i gyfraniad parhaol i hunaniaeth Cymru, yn union fel i ni fel Gofalaeth Eglwysi Caerfyrddin a Bancyfelin wedi gwneud ar ein pererindod heddi. Bellach mae Heol Gwyrosydd wedi enwi ar ei ôl, a hefyd Ysgol Gwyrosydd. Fe gyhoeddodd Daniel James Gwyrosydd lawer o farddoniaeth mewn cylchgronau a phapurau newydd, a chyhoeddodd Caneuon Gwyrosydd yn 1885, a'r ail lyfr, Caniadau Gwyrosydd, yn 1892. Yn yr ail gyfrol, sef Caniadau Gwyrosydd, y ceir geiriau yr emyn Calon Lân, i ddarn enwoca, siwr o fod. Emyr y bu llawer o ganu arno yn ystod y Diwygiad Mawr 1904-05, a byth ers hynny hefyd. Pan ddewch chi mas o Gapel Mynydd Bach a mynd i gyfeiriad Abertawe, cwpl o filltiroedd lawr yr hewl, i chi'n dod ar draws capel Caersalem Newydd Treboth, Capel y Bedyddwyr. Mae'r achos yna, neu mae'r capel wedi cau yn anffodus, mae'r achos yn dal i gwrdd. Maen nhw'n cwrdd fel mae'n digwydd yng nghanolfan uh, Calon Lân bob dydd Sul nawr. Ond ar y wal allanol y capel mae plac glas wedi osod gan Gyngor Dinas Abertawe yn nodi taw yno, ym mynwent Caersalem, y mae bedd John Hughes. Pwy oedd John Hughes? Bachgen lleol, a dreuliodd ei yrfa eto yn gwitho yn y gwaith dur lleol. Ond, John Hughes hefyd yn gerddor dawnus iawn, yn organydd yng Nghapel Caersalem Newydd. Ef hefyd yw awdur yr emyn dôn neu cyfansoddwr yr emyn dôn Calon Lân. Ac felly, dyma chi awdur y geiriau, nid wy'n gofyn bywyd moethus, ac awdur y dôn Calon Lân wedi magu yn yr un ardal, wedi treulio'i hoes yn gweithio yn y gweithfeydd diwydiannol lleol, ond eto wedi creu'r perl o emyn mae i ni ar gyfer ein cenedl ni. Nid wy'n gofyn bywyd moethus ar yr emyn dôn calon lân, emyn sydd yn dal i atseinio gan Gymry hen ac ifanc heddi. Tipyn o deyrnged i Daniel James a John Hughes wedyn ni. Y gred yw bod yr emyn hwn yn fyfyrdod. ar un o'r gwynfydau a oedd yn rhan o bregeth Iesu ar y mynydd, sef, Gwyn eu byd y rhai pur o galon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Gofyn wyf am galon hapus, calon onest, calon lân. Mae'r geiriau hyn gan Iesu yn ein gwahodd ni i edrych y tu hwnt i'r allanolion, Y tu hwnt i'r pethau sy'n cael eu weld gyda'n llygad ni, ac i archwilio'n ddyfnach yno ni'n hunain, archwilio'r galon. Ac yn aml iawn, i ni dim ond yn talu sylw i'r pethau sy tu fas, yndyn ni? Y pethau ni'n gallu gweld, ein gweithredoedd ni, ein llwyddiannau, ein henw da. Ond mae Duw yn edrych ar yr hyn sy 'di guddio oddi fewn i ni hefyd. Mae e'n gweld â llygad craff iawn, mae fe'n gweld ein meddyliau ni, mae fe'n gweld ein dymuniadau ni, mae fe'n gweld ein cymhellion ni a'n bwriadau ni hefyd. Nid yw bod yn bur o galon yn golygu nad ŷn ni erioed wedi methu neu frwydro. Dyw e ddim yn golygu bod ni'n wan chwaith. Yn hytrach, Calon bur yw calon sy'n ceisio Duw yn onest. Calon sy'n dymuno cael ei glanhau, i hadnewyddu a'i harwen ganddo ef. Y galon yw'r man lle mae'n perthynas wirioneddol ni â Duw yn dechrau. Allwn ni ddweud y geiriau cywir a gwneud y pethau cywir, ond mae Duw yn gofyn am rywbeth dyfnach. Mae e'n gofyn am ddidwylledd, yn dyw e? Mae e'n dymuno calon nad yw wedi rhannu rhyngddo ef a'r pethau sydd yn ein tynnu ni oddi wrtho fe. Mae fe eisiau'n... So fe moyn i ni splito'n calonnau ni rhyngddo ef a phethau eraill. Calon ostyngedig ydy calon bur. Mae'n cydnabod ein hangen ni am ras Duw. Fel Dafydd gynt, fe allwn ni weddïo hefyd, Crea galon lân yno fo Arglwydd. Fedrwn ni byth â phuro'n hunain trwy ein nerth ein hunain. Mae angen cariad a thrugaredd Duw arnon ni, i'n trawsnewid ni o'r tu mewn. Mae Iesu'n addo y bydd y rhai pur o galon yn gweld Duw. A mae honno'n addewid rhyfeddol, wi'n credu. Pan fydd ein calonnau ni'n llawn balchder a dicter a hunanoldeb neu chwerwder, mae ein golwg ni ar Dduw yn mynd yn aneglur, yn cael ei gymylu. Pan fyddwn ni'n caniatáu i Dduw lanhau'n calonnau ni, i ni'n dechrau adnabod ei bresenoldeb yn gliriach. I ni'n gweld Duw mewn adegau o weddi a thawelwch. I ni'n gweld Duw mewn gweithredoedd o garedigrwydd a chariad. I ni'n gweld llaw Duw yn ein harwen ni drwy fendithion ac anawsterau. I ni'n gweld harddwch yn cael ei adlewyrchu yn y byd ac ym mywydau bobl eraill. Mae rhai pur o galon hefyd yn cario'r gobaith o weld Duw yn llawn rhyw ddydd. Mae'n taith ffydd yn ein harwen ni at y foment honno pan fyddwn ni'n sefyll ger ei bron yn ei bresenoldeb e ac yn ei adnabod e'n gyflawn. Felly, wrth meddwl am yr emyn hwn heddi, am y gwynfyd hwn, mae'n werth i ni feddwl, yn dyw e? Beth sy'n llenwi 'nghalon i a dy galon di heddi? Odi'n feddyliau a'n gweithredoedd i a thithau'n plesio Duw? Odw i'n ceisio Duw â chalon ddidwyll? Gadewch i ni wahodd Duw bob dydd i dynnu ymaith bopeth sy'n ein cadw ni oddi wrtho, ac i roi ni galonnau sy'n gariadus, yn ffyddlon ac yn bur. Oherwydd pan fydd ein calonnau ni'n perthyn yn llwyr i Dduw, mae ein llygaid yn cael eu hagor i weld yn iawn. Gwyn eu byd y rhai pur o galon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Calon lân yn llawn daioni, Tecach yw na'r lili dlws. Dim ond calon lân all ganu, Canu'r dydd a chanu'r nos. Amen. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, aur y byd. na'i berlau mân, gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lân. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu. Canu'r dydd a chanu'r nos. Gweddïwn. O Dduw ein Tad, dyma ni'n dod ger dy fron di mewn gweddi heddi eto, gyda chalonnau gostyngedig. Yn cyn ni'n cofio geiriau Iesu, gwyn eu byd, y rhai pur o galon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am yr addewid hyfryd hwn, ac am ein hatgoffa ni nad yw gwir fendith i'w chael mewn ymddangosiadau allanol, nac mewn eiddo chwaith, nac mewn cymeradwyaeth pobl eraill, ond mewn calon sy'n perthyn yn llwyr i ti. Arglwydd, crea ynom galon bur. Tyn ni ymaith oddi wrth unrhyw beth o'n mewn sydd yn ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad a'th bwrpas ar gyfer ein bywydau. Glanha ni oddi wrth feddyliau, agweddau a dymuniadau nad ydynt yn plesio ti. Arglwydd, tyn i ffwrdd unrhyw falchder lle mae angen gostyngeiddrwydd arnon, a dicter lle mae angen amynedd arnon ni. Mae hunanoldeb lle mae angen tosturi, ac ofn lle mae angen ymddiriedaeth arnon ni. Helpa ni i gael calon sy'n ceisio'r gwirionedd, calon sy'n dewis daioni hyd yn oed pan nad oes neb yn gweld, a chalon sy'n caru heb ddisgwyl dim yn ôl. Dysg ni Arglwydd i fod yn onest yn ein bwriadau, yn dyner yn ein geiriau, ac yn ffyddlon yn ein gweithredoedd. A boed i'n bywyd adlewyrchu'r caredigrwydd, y trugaredd a'r gras yr wyt ti wedi dangos i ni. Arglwydd, mewn byd sy'n llawn pethau sy'n tynnu'n sylw a'n temtio, helpa ni gadw'n llygad arno ti. Gwarchod ein calonnau rhag chwerwder, a rhag cenfigen a barn bobl eraill. Rhoi ni nerth i faddau rhai sydd wedi'n brifo ni, a'r doethineb i weld eraill gyda chariad a dealltwriaeth. Arglwydd, boed i burdeb ein calonnau gael ei weld nid yn unig yn ein gweddïau, ond hefyd yn y ffordd i ni'n byw bob dydd. Boed i'n meddyliau ni ddod â heddwch, ein geiriau ddod ag anogaeth, a'n gweithredoedd ddod â gobaith i'r rhai o'n cwmpas ni. Llunia ni bob yr un ohonon ni fod yn bobl sy'n dod â goleuni i fywydau eraill. Agor ein llygaid ysbrydol fel y gallwn ni dy weld i'n gliriach, mewn adegau o lawenydd ac mewn adegau anodd. Ym mhrydferthwch y greadigaeth, yng ngharedigrwydd pobl eraill, ac yn yr eiliadau tawel pan fyddi di'n siarad â'n calon. Helpa ni adnabod y bresenoldeb ac i ymddiried yn dy arweiniad. Diolch i ti Arglwydd am dy amynedd pan fyddwn ni'n methu, am dy drugaredd sydd yn ein hadnewyddu. A wnei di barhau i drawsnewid ein calonnau fel y gallwn ni ddod yn nes atat ti a byw yn ôl dy ewyllys. Gweddïwn taw ein dymuniad mwya ni bob amser fydd d'adnabod di, dy garu di, a cherdded gyda thi. Bendithia ni â chalon bur, Calon onest, calon lân. Fel y gallwn dy weld di, nid yn unig ryw ddydd mewn tragwyddoldeb, ond bob dydd, drwy ffydd, trwy gariad a gwaith dy ysbryd yn ein bywydau fel unigolion. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi er dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. O Ganolfan Calon Lân ar y Mynydd Bach, Abertawe, hwyl fawr i chi gyd.